Hello everyone and welcome to my channel Nigamq. I'm Nigamq and today I'm here with this very beautiful and very easy eye makeup tutorial which is without any eyelashes, without lenses and without even eyeliner. So सबसे पहले मैंने अपने फेस में मॉइस्चराइज़र लगाया हुआ है, उसके बाद मैं यूज़ करने लगी हूँ मेबेलिन का बेबी स्किन प्राइमर. Then I am going to apply this foundation from Huda Beauty. This is their Faux filter foundation and I absolutely love this foundation. It's very high coverage. इसके बाद I'm going to apply this concealer और ये जो है वो beauty glaze का है and it's very similar to Tarte Shape Tape. It's also very high coverage. उसके बाद I'm gonna use this bronzer. This is tanbon bronzer from Beautify by Amna and I also absolutely love this one. I applied the blush and then I applied this highlighter from Sweet Touch. और उसके बाद मैंने ये morphe का ब्रॉन्ज मोका पैलेट लिया था, उसके अंदर से एक ग्रेइश सा ब्राउन शेड लेके अपनी पूरी क्रीज लाइन पे लगा लिया, उसको अच्छे तरीके से ब्लेंड किया. फिर ये दो शिमरी शेड्स को मिक्स करके मैंने अपनी लिड के ऊपर अच्छे तरीके से लगा लिया था. उसके बाद विद द हेल्प ऑफ दिस स्मॉल ब्रश आई अप्लाइड अ स्मॉल विंग जो कि मैंने अच्छे तरीके से स्मोक आउट कर दिया था और ये मैंने आउटर कॉर्नर्स पे लगाया था. द रीज़न आई अप्लाइड इट विद आई शेडो इज़ बिकॉज क्योंकि आईलाइनर लगाने में सबको मसला होता है एंड आई वांटेड टू कीप दिस आई लुक वेरी इजी. उसके बाद आई अप्लाइड ग्लिटर प्राइमर फ्रॉम ग्लैम गर्ल्स बाय mehwish और फिर मैंने ग्लिटर लगा ली थी. उसके बाद आई अप्लाइड दिस मस्कारा एंड दिस इज़ फ्रॉम maybelline. दिस इज़ देयर फॉल्स लैश mascaras और ये बहुत ही ज़बरदस्त मस्कारा है. इट मेक्स योर लैशेस सो वॉल्यूमिनस एंड सो लॉन्ग. I absolutely love this mascara. Whenever I am not wearing falsies, I just make sure कि मैं यही mascara लगाऊँ. It really makes sure to give that false lash lift effect क्योंकि मैंने यहाँ पे अपनी eyelashes को curl भी नहीं किया था. And look how gorgeous they look. So if you guys like the tutorial, then make sure to hit the like button and subscribe to my channel. See you guys in the next video. Allah Hafiz.